Şimdi öksürük nasıl geçer? Buna cevap verebilmek için tabii öksürüğün altında yatan sebeplerini araştırmamız gerekiyor. Öksürüklerin çok önemli bir kısmı solunum yollarının tahrişine bağlı olarak gelişir. Bu tahriş gerek enfeksiyon kaynaklı olabilir, gerekse enflamatuar kaynaklı olabilir. Enflamatuar kaynaklı dememin sebebi altta bir alerjen olabilir veya bir irritan, tahriş edici bir şey olabilir ve bunlara bağlı öksürükler gelişebilir. Yani demem o ki eğer enfeksiyon varsa enfeksiyonu iyileştirmek gerekir öksürüğün geçmesi için. Eğer enfeksiyon yoksa, yani sebebini bilemediğimiz veya tedavilere rağmen geçmeyen öksürüklerde altta muhakkak bir sebep aramalıyız. Bu bir alerji olabilir, solunum yolları ile ilgili olarak veyahut da solunum yolları dışından kaynaklanan bir problem olabilir. Mesela mide asidinin yukarıya kaçması ve boğazı tahriş etmesi gibi boğaz reflüsü dediğimiz bir durum olabilir. Çünkü bu çoğu zaman gözden kaçıyor. Dolayısıyla da uzun süren tedaviler cevap vermeyen öksürüklerde boğaz reflüsünü muhakkak düşünmeliyiz. Ayrıca bazen de üst solunum yollarından arkaya doğru bazen tahriş edici, içinde alerjen ya da irritan olan geniz akıntıları olabilir. Bunlar da yine öksürüğe sebep olabilirler. Dolayısıyla da öksürük şikayeti olan, tedaviler cevap vermeyen kişilerin bu açıdan da değerlendirilmelerinde fayda vardır.